¿Alguien me sabe decir qué es cuidar? ¿Qué implica cuidar? Atender a una persona. Atender a una persona. Dar al medio, recibir la cura. ¿Sí? Etcétera. Bien. ¿Qué más? ¿Qué más puede ser cuidar? Tener una educación alimenticia. Bien, para tener una alimentación adecuada. Para mantener la salud. Bien. ¿Qué más? ¿Se les ocurre algo más? Que si viven solos, que tengan contacto con una familiar que tengan medio seguido, un hijo que se te venga una vez por semana, por ejemplo, o una tía, una familiar. Porque nosotros a veces siempre estamos muy solos. Cuidar a una persona. Y pensar que murió con solo. Bien. Me parece a mí. ¿Se les ocurre algo más? Información sobre los alimentos que consumimos. Bien, todo el tema de alimentación es muy importante también. Bueno, ¿qué implica cuidar? Cuidar implica muchísimas cosas. Cuidar implica velar por la autonomía del otro. Quiere decir que en realidad yo tengo que estar en contacto con la otra persona y tratar de que la otra persona esté lo más sana posible y lúcida y contenta y que sea capaz de realizar todo lo que su situación le permite. ¿Sí? Implica aportar para satisfacer las necesidades del otro cuando el otro necesita que yo lo ayude. ¿Sí? Pero solo cuando necesita que lo ayude. Hay personas que dicen que no son capacitadas para encontrar, que no son capacitadas para dar. Son ejemplos en mi caso, pero eso no es una verdad. Eso no es capacitada, eso no es verdad. Perdón, yo no dije nunca que usted no estuviera. Si usted no estuviera capacitada, no estaría acá. Ya se lo digo. Que previenen las posibilidades que se generen situaciones disfuncionales, es fomentar los recursos y las aptitudes de las personas. Y es buscar favorecer la autonomía de la persona a quien estoy cuidando. Es buscar que esa persona siga por sí misma haciendo todo lo que puede y si puede mejorar y hacer más, también. ¿Sí? Che, si voy muy rápido o hay alguna duda, me cortan. En realidad, muy tradicionalmente se ligaba el cuidado solamente a la parte más médica. Ahora en realidad estamos hablando más de cuidado humanizado. ¿Sí? Cuando hablamos de una relación personal entre dos personas, implica un cuidado humanizado. Quiere decir que está todo más adelantado, queremos ponernos. Es distinto. Capaz que no sé si más adelantado, es distinto. ¿Ah? Es un avance bastante importante en todo lo que es el cuidado del adulto mayor. Nos centramos en que una de las cosas más importantes del cuidado es la calidad del vínculo que genero con la persona a la cual se cuida. O sea que no tiene nada que ver la calidad de vida con la calidad de vínculo. No, la calidad del vínculo es cómo yo me manejo con la persona y de qué forma logro determinadas herramientas y determinadas cosas que ahora les voy a contar. ¿Ah? Eso es. Independientemente de que la calidad del vínculo que genero va a repercutir en su calidad de vida y en la mía también. Porque cuidar a alguien es muy desgastante y muchas veces si no cuidamos a las personas con una mirada como esta, nos hacemos pomada. ¿Ah? Más de una de ustedes les habrá tocado cuidar personas cuando fueron chiquititos o adultos mayores ahora y saben que en realidad que en la medida que uno no se cuida a sí mismo, se enferma. ¿Ah? Entonces también hay un montón de cosas que tenemos que proteger en ese vínculo con el otro para poder saber hasta dónde tengo que llegar y dónde después me separo y vuelvo a sentir por mí mismo y a estar por mí mismo desde otro lugar. También es no generar dependencia. Exacto. Y también es cuidarse uno mismo porque a veces cuidando a algún familiar enfermo o dependiente terminamos enfermando, ¿no? Claro que sí. En otras palabras, era lo que estaba tratando de transmitir. Que en realidad, cuando generamos relaciones de dependencia con quien cuidamos, generamos un problema tremendo. ¿Sí? Para nosotros mismos como cuidadores y para la otra persona. Que muchas veces lo que siente es que solamente estando uno va a poder hacer o estar en un montón de circunstancias y no siempre es así. ¿Ah? Convengamos que no siempre es así.